Ja. Suu. Atuakkiornikuuat qanormaanna atilimmi? Taava siulleq atuakkiaa Maanu atuakkioqummanga, atuakkiorsinnaanngitsumik taassuma ikiuineraagut, taava atuagaq siulleq naammassivoq 15-imi. Taannalu siuleqalussuatta siuleqalussuaq angakkuliartalissuit tassani allerpaa. Taava taanna naammassisimalersoq danskisut aamma immikkut atuakkiaavara tassani. Taavalu naammassisimalersoq taakkua Maanu kissaatigigamiuk atuagaq taanna siulleq itisuallaarmat nassuiaataanerusumik atuakkiornissaa kissaatigeriarmagu. Taava nassuiaataa qanoq inuit qanga Iluitsumi eqqarsartaaseqarallarmata. Inuuneq iluitsuussuseq. Tassa imaappoq suna tamaat misigisaralugu, malugalugu. Eqqarsaatit pivallaarnagit kisianni misigisaq annerusumik pigalugu. Pinngortitami inooqataaneq, pinngortitarluta tamaat inooqatigalugu, inuunermi tassani nassuiaataannik annertunerusumik siuleqatussuat akisuaneranni allataavoq. Tassa imaappoq inuit qanga Iluitsumi eqqarsartuusut kinaassusertik soqutiginngillat. Kinaassusiligaanngillat kisiannili inuuneqarpoq, inuunerlu taanna inuuneq kinaassuseqariaqanngilaq, inuuneq aallartiffeqaranilu isoqanngilaq. Inuuneq allanngunngisaannarpoq, taannaajuarpoq, inuuneq toqoqanngilaq, toqusinnaanngilaq. Taanna ilisimatillugu taava inuit inuusarput, inuttut kinaassusertik pineq. Taavali uani kinaassusiligaanermi inuup isumaa nerullivoq. Nerullitaarujussuarpoq. Tassa taamanikkut ilisimatut annertunerusumik sunniuteqalernerat perisarsorneq tassani qalleramikku. Perisarsorneq tassa ukiuni siuliini tusindini arlaqartuni ingerlareersoq. Taannalu qullersaasoq, tamanit naalagaanersaasoq qalleramikku. Aalajangerput ilisimatut 1700-kkut missaanni. Aatsaat tusaasaq, isigisinnaasaq, naamasinnaasaq, tigusinnaasaq, naamasinnaasaq, taavalu susunnernersiugassaq kisimik piviusorsiortuusoq inuuneq. Taavalu taassuma saniatigut uppernarsarneqarsinnaanngitsunik inuk misigisaqarpat taava niaqulaarsimassaq. Taamaattumik inuit anersaakkut pigisaqartut, ilisimasaqartut. Tassanngaanniit piiarneqarpoq. Inuillu isumaat tassunga nerullisitamut ilisiterneranni eqqarsartaasiat imaalerpoq: Kinaassuseqalerpunga, uanga pingaarnerulerpunga, suni tamani annerpaajuvunga, Guutivunga, Guutimilluunniit anneruvoq, pinngortitimilluunniit anneruvoq. Tassa taassuma atuakkap taanna imaqaaq. Qanoq isumarput aqunneqartigisoq, eqqarsartaaserput kinaassusiligaanitsinni taanna pingaartinneqarnerani kiffartuussilerpugut kinaassusiliisumut. Taanna taassuminngalu inussiaatinngornitsinnilu upperilerpagut ilisimatuisa eqqarsaatersuutaat imaanngitsoq uppernarsarsimasaat. Oqaluereerlutik taakku tallimat tunngavigalugit inuuneq aatsaat uppernarsarneqarsinnaappat taava piviusuusimassaaq. Taavali ilisimatuut taakku oqarlutillu una taamaassoqarpoq. Taamaassorinninnermillu isumaq iluani inuk inuunerpoq. Taannalu taamaassorisaq tallimanik sianiutinik tunngavilik pilersinneqarnerani inuk nammineerluni inuunini silarsuaqartilerpaa tassani. Silarsuani inuttut pigiunnaarlugu kisianni kinaassusilittut silarsuani pigilerpaa. tammartoq. Taava immikkualaput inuit imminnut unammilerput, kikkut naalagaaffiit pineruppat, kikkut pikkorinneruppat, kikkut ilisimatuuneruppat, tamakku tamarmik immikkuussutigaat, assortuussutigilerpaat, inuit taamatut inuuneqarsimanngitsut. Assut immikkuarput. Taamanikkut inuit Issittumi najugaqartut imaakkamik ikioqatigiinnik inuuniarluni, inuuniarluni, inuuniaannarniarluni nunarsuaq. Taanna pingaartuusimavoq inoqat malinnaavigissallugu inuuneragut. Taamaannikkut aamma pisariaqartitaat ilisimassagaat. Imaanngitsoq uparuassartaat qinissaat. Uparuassagalugu takkuttoqartoq isuma neriffigisaa. Tassa atuakkiaq taassuma imaraat. Isornartorsiuineq ilisimatuut. Illorissanut tunngassuteqartuni, avataarsuup tunngassuteqartuni eqqarsaatersuutaat taakkua aserorterpakka. Taavalu aamma angakkunut tunngasuni ilisimatuuniat aamma aserorterpakka. Atuakkat tunngavigiinnarlugit angakkut ilisimalernavianngilaat inuup kiallunnera. Taavalu taassuma kingornatigut angakkut qanoq pinngortitarsuarmik angalaartarneq. Kingullerlu oqaluttuami tassani oqaluttuaanngitsoq uagut inikkaangat taalartagarput. Tassa inuk Inuk upperuni inuunermi pinngortitsisumik upperpoq. Taakkulu nunarsuarmiitittarisimasaat Jahusuami taasartagaat Jasua imaluunniit grækerit Jiisusinngortitaat. Taanna upperigaanni. Taanna upperigaanni. Imaanngilaq oqaluffimmi naagiakulaneq tassa uppernarmi takutitsisoq. Sumiluunniit alloqqaaraanni upperalugu inuuneq pilersinneqarsimasoq nunarsuarmi uagut taanna akueralugu inuunerusullugu inuuneriligarput. Misilittarniarluta qanoq sattaaserluta nunarsuarmi inuusinnaasugut. Sattaasersimanertinnilu inuutoqarpoq puigorlugu. Ajunngitsussaq salliutissanerlugu imaluunniit ajortussaq. Taakku kisimi. Taavalu taassuma saniatigut ajunngitsussap iluani nuannaarneq. Misigisassarsiorneq inuunermi atorsinnaaneq. Imaluunniit kama atorlugu suna tamaat aserortissanerlugu. Imaluunniit kamatsitaanitsinni uagut aserussasugut. Inuttut. Suuinnarluta. Tassa uagut kiffaanngissuseqarput inuunerput. Kinaassuseqartitaanerput peerutsigu. Inuillu inuttut tamaasa isigalugit. Nalitsitut. Naligiissumik. Imaanngitsoq qaffasinnerusoqarani appasinnerusoqanngitsoq kisianni nalitsitut isigilerutsigu. Paasissavarput tamavitta sumiluunniit nunarsuarmi inuusugut. Ataatsimillu pinngortitaasimasugut inuuneqartugut taama. Naapikkumaarpugullu tassani.